Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Nagasat nga malem iti Martes tayo amin sa Apada. Enero 10, 2023, manipo iti ENR Online, may danon manin ka na kayo, ti sabari pa parang ti programa, Tinapalabas. Di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti panakaybasa iti may kaduan nga gundaway. Deri surat nga nakaipalaunan tinapalabas wenno makasalitan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Roma. Basa ti surat ni Roma, agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga serbihan ti TMT Construction Company iti naing kalintigan na presyo. Ti TMT Construction Company ket kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan kaming iti konseho ti Ili Marcos. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital na masarakan ti number 121 sa Carias Flores Street, di Ciudad Kilawag. Nadarikrik na inyo ako iti Baguio ket kenyo ay konsultar iti doktor. Mapan kay ni Dr. Alan Taylan iti doktor mapagtalkan iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Thank you very much kay Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City at danda kariti agkakalaing nga aircon technician tapno ornusen dati problema dagiti aircon tilugan nyo. Mapan iti Balintawak Street, Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibabay ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ken para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto
Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay nga ipatpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputa danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipayda. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kariripat patiga pimusay, manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Basa dito surat ni Pagayam tayo Roma, kablawan tayo iti happy viewing iti sumaganad ni classmate ko Maria Luisa Eusebio iti South Central Elementary School iti Sursuna, Ilocos Norte. Ni Nathan Aguto dita Batak City. Kastapay ken ni Kasin Tessie Puerte ijay Hong Kong Rixie Surprise. Kastapay nga kablaon tayo ni Engineer Wendell Aliado Madriaga iti San Nicolas, Ilocos Norte.
At nga ro din papagayam ngayon tayo ituloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti napalabas wenno pakasaritan ti biag ni pagayam tayo Roma. Nagbalinak nga kasla kontrobersya inunek ti kampus wenno di pagadalan. Ngamin ket nagwaras iti iskwelaan ti pannakapaayab ni mamang. Di pa nagsasarita da may panggep iti mabalin nga saan ko apa nagturpos iti sekundarya. Nupay kasta kasla rumwar iti may sa alapayag ko ket wenno sumrek iti may sa alapayag ko ket rumwar iti may kadwa alapayag ko dagiti sayang gusing. Agwarwaras, babenti pa nakaidandanong kanya kang runahan na ti boyfriend ko. Nga, inariglo ka no ti inak. Ti eskwela tapno di kas takit makaradwara. Agpeso siguro manong Robert gaputa. Dahil tamit nga rod iti. Agbalbali na balikas ni mamang kanya. Nga no saan nga imay nakisarita kit amangan ta sa anak nga agturpos. Ngem no kasano, kenuan niya nga wagas ti pan nakaariglo, saan ko nga mo. Nupay kasta awan met digiti personal nga mangibaga kanya. Taabangan no, pagsawsawak manin digito, nga kas ti maysa ka digiti kaklasek nga kinastigar ko, manong Robert. Sakbay ti graduation. Irimay ni mamang manen, iti pagadalan. Personal nga inimbitaran di so amin namang isurusuro para iti panakaselebrar ti panagturpos ko. Maangay dito iti maysa nga resort, manong Robert. Di ka nga tamamati dakkel nga kantidad tinsagana digiti nagannak kanya. Naarpusan ti ayan ti swimming pool nga iso iti pakaaramidan ti selebrasyon. Daytoy ket maaramid iti malem alas 5 nga mangrugi ti ragragsak. At dapat tinaimbitaran wenno nabayadan nga banda nga umayak tukar para iti nasao nga panagturpos mo. Naragsakak kumakabsak ngem kaslaad na mangigaw-gawid iti tiriknak nga agragsak. Ngamin ket amok nga agturpusak babaen iti sileng ti pira wenno pa nagbayad wenno pa nangareglo ti ina. Ken pudnumet nga talaga nga diyak unay ikaskaso wenno dandani ti panagadal ko. Adda digiti gundaway nga saan ko maatendaran ti klasik kapu iti panagballok wenno panaglakwat chaming agbabarkada kang runaan na no kadwak ti boyfriend ko. Ngamin kabsat uray madama ti klase no madanon ti uras nga tulag ti panagkita ni karigatak ti aglibas iti unay ti klase ket agbuyog kami iti kaya na yan ko manong. Ni mamang timay imatendari ti pagadalan wenno nangabay kanyak nga imulo ti entablado. Idi taawatek ti diploma. Ti diploma nga pakakitaan nga turpusa ko ni ti sekundarya. Ti diploma nga kaibatugan na ti kantidad tapno laeng may paima kanyak. Nupay kasta nagbalinaklattan niya kasla tuleng wenno kasla bulsek. Nupay adu digiti makitkitak nga mangmatmatmat kanyak. Nga kasla dala agsal sa ludsod, manong Robert.
pakaangayan ti selebrasyon para di graduation. Binilinak ni mama nga no sumangpet di kiti bisita ket masapul nga mapanak iti lamisaan da ket makisarita wenno ag-entertain ka na banag nga saan ko nga kinayak ngamin manong jak kayat ti manursursur napanak ket di lamisaan nga na ituding nga ayan di kiti gagayim ko pakairamanan ti boyfriend ko manong Robert wen at dada ket di takabsat nga narugyan ti ragragsak aday may nga sumagmamano kariti mangisursuro iti pagadalan ni ngayon ato di kiti saan ngayon may nangig ko idi dinamag ni mama no apay nga saan ngayon may di kiti daduma ngayon ko nati may sa kadakwada nga saan ko kanulatan wano saan nalatan nga panpanunutin nida ngamin ket digiti kano digiti nang kontra iti naaramid nga pannakaareglo ti panagbas wenno panaggraduar mo adu kano digiti mangisursuro nga kontra iti naaramid wenno saan nga pabor nga aktor pusak man nupay kasta saan kulatan nga indandaning ket nilatan mama ti nakisarsarita kadakwada adamet digiti kaobisinaan ni papa ngayon may nagatinda nagbalin nga nagarbukin na ragsak ti selebrasyon na aglalo kanyak gaputa dito'y kabsat nga kadwak ti boyfriend ko nupay na ilimed ti relasyon ni kadagiti naganak kanya iti sabali nga banda manong Robert at damet ni Manuel ket maysa kariti agrayrayo kanya ngemjak amuno apay nga kaslaawan ti sunggar adudud ko kenpana nailawlawag kong kengka nga no kursonadak ti maysa nga lalaki aramidek amin na kabalinak nga uray peket di bayadak tapno laeng agtungpal kanya kasta tinagbalin nga ugalik wenno kadawiyak kadagidi agundaway manong Robert noan niya ti kayat ko masapul nga iremedyo tapno ti kasta agtinag kanya lamisaan digiti kabarkadak ken ti boyfriend ko kita day nyawat na arigalo happy graduation Roma kinunana kagiddan ti panangyawat na iti regalo oh thank you inawat ko ti regalo ngem kastoy ti insubad ko nga sarita anere ti regalo Manuel amangan no momo anya ti kaya mo sa uwet nga momo Roma amangan numumurahin amanta saan na bagay kanyak kinuna napadumog ni Manuel ngem simbungbat saan met siguro may karimet siguro amok na si kakit nagtao di nabak na ng pamilya so nga amok met no anya titin kung ka anyway happy graduation mapanakon kinunana timmalikuden ket nangrugin nga immaksaw tapno madayo iti sangwana impakamakam ko manenti thank you Manuel ingat kinuna nangeg ti boyfriend ko ti balikas ko manuro ngem napanak immasideg nga sigud ta siguraduek nga agimon gaputa muna nga agrayrayo kanyak ni Manuel api nga pakamakaman pa lang iti ingat apay planong nga igeddan ni Manuel kanya balikas na uy nagselos ang boy kinunak sa aking misem ngem talaga nga nairting ti rupa ti kaya na yan ko agingga nga sinong batak ket kastoy di kiti balikas ko kawan ti panagtalik mo kanya makamulat saan lang ang siksika ti lalaki kahit mo, pumanaw ka pa ikit din.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadayari na di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months.
no ka Mang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. Mm. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso ko Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, ang i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Nagkikinita di barkada, nagbali na balikas ko di boyfriend ko. Ngano kaya't nakit pumanawen. Tinakderan naman nung Robert talaga nga pimanaw manipo diti party nga naisagana pare ti graduation ko. Nagbalinak met nga natangken gapot at jak kayat nga ipakita ka diti best friends when no barkadak nga alisto ka sumuksuko. Pimanaw nga road ngem saan ko nga sinurot. Aging nga kinunak ka diti gagayim ko nga awan tinasakit na bakrang ko no pumanaw. Saan ko nga kayat ti madildilaw gapot amok no anya ti araramidik. Kinunak simmong bat ti maysa ket sikapay. Amumi no kasano ti kinatangken mo Roma. When talaga nga jak kayat ti madikdiktaran. Ure asin nupay. Ken maysa no isuna ket saan niya nasakit ti bakrang ko. Oray pen wag sina kami. Kinunak manen sa bagay, amamuda ka, Roma wants, Roma gets. Kinunada, sada nagkakatawa, o sige, ag-celebrar tayo. Gaputa, naangay dito kas, parang celebrar, hindi pa nagturpos ko, no pa'y, amo yun. Kinunak manen, nagkakatawa namanen, ket kagiddan ti panangayab ko iti maysa kadagiti kaming tinaggisagana, nga inbagak nga mangala iti mainom wenno arak. Madamay iti panaginom di kiti kabarkada kiti umasideg ni mama. Ket kastoy ti balikas na. Uy, nakadunsan di kiti kagayem mo ah. O sikay, minom ka kadimet. Saan ko pa nga naibus ti maysa mang? Pinagustwak lang ida sinabayan ta. Sa anak meta talaga nga agin inom. Nasayat no kasta. Saan niya napintas nga kitan ti babae nga agin inom. Aglalo ket lalaki pa di kiti daduma kadwayo. When kayam di maysa kadwayo napanan na. Da ka no pa'y atendaran na nga sa bali nga party ma. So nga, imuno na, nagpakadi tayong kanya. Okay, sige. Ag-enjoy kayo anak ko mamakamukang ka dagiti French mo, Roma. Kinuna ni mamakit na pan ka dagiti sa bali manen nga lamisaan nga nakisarsarita, Manong Robert. Panangan, Manong Robert, dita ngay masinig kami ni Tisango ti banda. Kadwak na iti friends ko. Dinto nga di sabsabali kita daday ti likod nga. Mayat met ti panaggiinom ken panagsasarita na. Pakairamanan ti sumagmumano nga opisinaan ni Papangko. Dituyin kabsat niya talaga nga saan na makontrol dagiti gagayem ko. At dadita ti tumakder nga mapanitisango di dagkang kanta kitag salsana. At damit tigit isabsabali nga mapanagpalpalakpak idayat kat salsana. Kaya't kumet ti sumabay kaputa talaga nga kasta ti trabaho mi no anda kami karigi pagkaaduan, karigi gagayem ko.
ngem kinontrol ko ti bagik. Kaputa, makita dak dagiti naganak kanya. Nga sigurado lakit di nga questionan niya. Binaybay aklat ta ida nga nagsalsala ket nagpukpukaw. Bayat di pa nagtuktukar ti banda. Agingga nga imasideg ni papangko ket kinunana. Roma, anaway mi da? Saan nga nasaya at ti bubrada? At dagiti mangingato ka dagiti blouse da kada adaamin nga klase ti sala. Dirty dancingan ti mapaspasamak ka dagiti kagayero. Kinunana kanya. Si Kamet papa talaga nga orange ka. Kasta nga talaga itan ti uso. Amoy man din nakainom da. When angin saan nga nasaya at taado pay laing dipsam sa bali a bisita. Manganta, no saan nga si Kati, nakaigapuan deti nga party ket uray sika kitanda ka ditan nga agsalsala. Kinunana kanya. Dandani Jack nakasungbat gaputa, husto unay tinagbali na balikas ni papang kanya. Oy pa, sa anak nito kasta. Kinunak nga, naging papasugnot. Sige. Baga amin na, saan nga dakis nga agsala da? Kasla damit la agugo danseren. Kasla damit la disco danseren. So nga, saan nga nasayaan? Okay? Pimanaw ni Papa, Manong Robert. Daytoy ang tisungbat tinangato agasto sini pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga no bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagpapa agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ket para ka riti taraken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi nga ipaay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti musay nga ipatpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo nga ipaayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukuha kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Weno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City, DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag di cellphone number 0963 000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nalpas ti party nga awan metlaing ti dakes nga nagbalin na pasamak, Manong Ruben. Banag nga nagyaman ako na amok nga talaga nga nagpendek iti ragsak digit kabarkada. Kabigatan na mapanpanunot ko ti panangpanaw kanya ti boyfriend ko bayat ti selebrasyon ti graduation ko. Dito'y kabsat nga ad-adakit di nga kasla timmang sita. Ngano saan na nga ornusen ti di mi panagkinaawatan. Tali ko dakon wenno bakiwin na swasa kon kinkwana. Makisina ako. Nakupo-obserbara no adda digiti aramiden na wenno komunikasyon nga aramiden na. Tapno di kasta kitagsarita kami. Ngem na paayak Manong Robert. Agingga nga adda digiti sumagmamano ka digiti French me wenno barkada mi tinakaibaga. Nga adda kanon sa bali nga kaayanayat na. Dito'y pagayam ko nga kasla napakaritanak iti naramid na. When napakaritanak gaputa alistunak man laing nga insukat. Isu nga kinunak iti bagik. No alistunak nga insukat. Apekit din nga jak metaramiden. Nagadudig iti agray-rayo kanya. Sunga. Kwits laing. No kaya nak nga insukat, kaya kamet nga sukatan. Bayat ti summer vacation gapo iti napasamak ka na kami di boyfriend ko. Nagbalinak nga naballog, Manong Ruben. Saan ko ka kayat tagpupupok iti balay gaputa kasla makitkitak met ti kaya na yan ko. Aglalaloy di pan nakapasakit ko met nga addan sa bali nga kaya na yan na. Nagbalinak nga ballog iti day nga summer vacation. Agingga nga namamok ti maysa nga agnaga ni ti Jerry. Ni Jerry Manong Robert ket inauna nga amang ngemiti siya. Iditawin ko nga sa nga pulo kitinen. Agtawin ni din iti 20 ketugpat. Nagamamu kami iti maysa nga resto bar no sa dinno nga masansan nga mapmapan kami kadagiti kabarkada. Dito'y nga kasla nadlaw ko nga da pa nagkursyonado na kanya. Nupay inauna nga miti siya. Makitak nga napuner, nagwapo ken. Adaan met iti makunko na nga talugading. Kabsat ko kas kariri dati nga aramid ko. Naramid ko manen. Ngano kasta nga makasidega kiti lalaki. Ipariknak nga talaga ti
panagkursunada, wenno, panagkalikagong pukit ko na. May kadwa pa ilay nga panagkita mi, inawis na kon, nga agsulo kami di may sa nga lamisaan. Ket bayat iti kaadami di may sa nga lamisaan, ditan kabsat nga, pinetpetan na di dakulap ko sanak tinerre. Imisemak, anya ti kayo sa uwin, ti panagigim mo ka rin ti dakulap ko, ket ti parang perring mo kanya. Kinunak, nga medyo na presko ti buses ko. Ada ka di pa sa baling kayat na nga sa uwin. No ti may sa nga lalaki, kitigaman na ti dakulap ti may sa babae. Aglalo ti kaskeng ka nga, very press. Sa bagay, santan niya, bulag no, santan niya, nayan na kinikalman. Anya nga ron? Kinunak nga insigida. Siyempre, I like you, then I wanna. Kaya't ko nga, agsulsulo ta. Dahil talaga yan. Sa dino ka ditikayat ko papananta. Kinunak manen, ori sa dino dinan, basta kayat mo sumuno. Okay. Nagpakada ka di friends ko, Manong Robert. Ket idita agpakada ak amuda man latan, bangbangir manen ti isem da. Nupay kasta, nagkantyaw dito ket. Para lubos naman yung happiness, Roma. Mag-iwan ka naman. Day talaga yan. O, sige. O, ayun. 3,000 pesos din na. Siguro, saan din pa yung babot ti 3,000 ti bill tayo, kinatilamisaan tayo. Mabalin yun ti drink to sawa. Kinunak. Sa bagay, thank you. Have a good night. Kinunak ti Maysa. Ditan kabsat kay nadaywak ti lamisana yanda ket dinanon ko ti ayan ni Jerry. At daan ni Suna iti kabukbukuda na lugan. Wen mano, nagluganak nga ro di kotse na, ngem sakbay nga pinagandar na ti kotse, inarakop nak ti nakairiro. Ket dita kabsat nga, inagkan na di iti bibig ko. Ditan nga, naarunan manen tirik na ni Roma. Wen manong Robert. Rumagrag umanen ni Ruma kadagiti agundaway. Ket kurang nalaingin nga siyak ti mangibaga, iti lugar nga papanami, gaputa, mariknakon ti sabali nga barang agsayamasam, iti intero abagik, Manong Robert. Ti adday tirikna ket isumet ti adday tirikna ni Jerry. Isu nga idi ibatan na ti pannakin narakop na kanya ket pinagandar na ti kotse. Kinunak iti panunot ko. Makaamukan mo sa dinno ti turungin ta Jerry. Nakasagana ako. Kabalina akon nga sumbatan. Ti bara nga agar-ari ti bagim. Gaputan no deta ti agar-ari ti bagim nga bara. Kastamit kanya, Jerry. Bahala ka na. Sa anak nga nagbindot, Manong Robert, iti may isang hotel, tinangiturungan ni Jerry di Kutsena. Ket kita kabsat nga di, sumrek kami tinalami isa kwarto. Arig na saan pa'y nga naituron, ti seradura, ngem rinugyan na kun ni Jerry, Manong. Di tamet kabsat nga, sinubadak, ti gumay gayib di barik na, ni Jerry. Ket napasamak manen ti saan kumarumpeng ang makasama. Noan niya di kiti nararamid ni karitim mo na nga nagbali na kaya na yan ko. Kasta manen, ti maaramid ka na kami ka ni Jerry, Manong Robert.
mi kini Jerry today di nga rabi, Manong Robert. When kapsa? Sabali arit na, sabali a pareha. When? Sabsabali tatumnek tiragsak, no sabali ti kapareha. Kasta ti pa nagriknak kadedi agundaway. Naulit-ulit dedi ket nata na kiti barong nga kaya na yat nga ni Jerry. Nga uray no pagkita mi paylaing. Napasama ken, isa na rumbeng nga mapasama. Manong Robert. Nga summer vacation when kamsa dandani rinabiing agkukuyog kami kada Jerry dandani met rinabiing at dati mapasamak ka na kami agingga nga dinilaw nak ni mama ket kastoy di balikas na Roma dandani met la rinabiing nga rumwar ka kasla agwalwala kami ten sa dinoy at ipapapanan nyo ka rin di barkada ni mamamit mapmapang kami ti tunggal balay so nga endo no sumaruno amangan ta dito met balay ti umayanda mang malem kami sa agtutungtong kami kastamet lang anyakit din na ya no daduma malado ka rumwarata dinner ko na damet alangan met nga mapanak na masapa awan di pagdanagan nyo ma kayak nga imanihir ti bagik kaya ka purtiheran ti bagik ken maysa awan met ito mitipong ka na kami da kami laeng agbabarkada ti kankanayon nga agtutungtong. Ngamin mailit itunggal may sa kana kami kaput awam met peti klase ngem sigurado intunod da ti klase saan to man nakastoy ti aramid mi. Makamuka ngem laglagi pa ma al salwadam ti bagim. Saan nya tiltilad na nga raramidin nyo itiruan. Aduitan dagiti agtutubo nga tilaadan nya mararamid da. Druga, panaginom, kada ada aminen. Panag Sus Maria Josep sangkon ngay balikas. So nga salwadam ti bagim tapnon ti kasta makaturpos kay ti panagadal mo Roma. Balikas ni mama. When kabsat no amuna lang at akumanga sabsabali di kiti araramidek tunggal rumara. Amanganta pagallabatin na ti rupak ti ina. Manong Robert. Lawas ti Mayo, Manong Robert, matandaan ako ni deta. Idita, saan ako niya agreglawin no agsanga ili. Kaya di rabi nga pa nagkikita mi kada Jerry, inputong ko ni Jerry ket inbagak ti sitwasyon ko. Jerry, saan ak natin niya agregla? Amanganta, nasikugan na ko. Kunak namin kayong kangagusar kay ti. Si Kamet, api ko mga agusar kiti kasta. Si Kaman ati, manganti sa bangad daw kis na. No, anya tiraman na. Kinunana sa nagkatawa. Amon saan niya problema deta? Alisto laing. Dati kiti gagayim ko nga mabali namang tulong ka data. Anya ti kayat mo sa uwen. Kat siyempre gumatang ta ay ti agas tapno ti kasta ket marigrig no, pudno nga masikugkawin no saan. Anyakit din na ya. Kinunana. O sige. Gumatan kanto nga ruti ti agas ah. Sigurado lakit di nga. Papatayin dak na papakin ni mama no. Maamuan da nga agdadagsenak. When no, agsikugak. Sige. Ento no bigat, agkita tanto iti sentro. Kit, gumatang kiti agas. Mapanak ka rin ti amamok. O sige. Intuloy mi nga rin tinagraragsak iti day di nga rabi Manong Robert.
Kabigatan na kabsat, nagkita kami kin ni Jerry. Kaya dita makapagkita kami, nagdiretso kami manin ni hotel. Ngamin, idirabi ket saan kami nga naghotel, kaputa. Nagtulag kami nga ron nga kabigatan na laingin. Bayat iti kaadami di hotel, nagpapas kami manin. Ngemi di malpas, ti panaginayat mi wano panaglin na ilo mi ka ni Jerry. Oh, beto yung ti agas oh. Tumaremon tapno ti kastakit. Agapekto ngayon sigida kit. Marigrig ti sikog mo. Sigurado nga into narabiket, agriglakan. Kasta ti kapiksa deta nga agas. Apay, adda ka din nagiti babae nga pinagtumar mo iti deto eh. Kastoy. Saludsud ko. Siyempre, adda na. So nga, amok nga efektibo deta. O sige, tumaremon. Tinumar ko nga rod, Manong Robert, tinasao nga agas, nga inted kanyak ni Jerry. E di matumar ko, Manong Robert, na iturog mi nga dua, irikaya na yan ko. When kabsan, na iturog mi. Ngem, kalpasan siguro tinakurkurang ngem may nga oras, edita, ririingen nak ni Jerry. Nakariingak kabsan. Ket, kayat na ngarugyan mi manen. Ti sabali manen na pasama. Nagkanak ni Jerry tinakapapaot kabsan. Ngem kasla awan tiriknak. Nga maguyugoy iti dedi nga gundaway gaputa maulaw ken nakapsot ti bagi. Edita, maikaten ni Jerry ti pagananay ko. Nakita na tinabuslo na dara, manipo diti, kinababae, Manong Robert. Oh, agrigla kami ten. Mabatripak man ken ka. Itapit a kamayat kay. Kamayat tiriknak ti panangi. Sus Maria Jose. Amang ano epekto nito ti agas gayam. Kinunana, uwan na rod. Maulawak pa ikat din. Maulawak, Jerry. Isublim ti. Pagananay ko, ti arwagay ka. Diyak kaya. Sorry, Jerry, Sorry. Kinunak, Manong Robert, ket day din tinaudi nga na puutak. Awanin ti puot ko, kapsat ko. Papagayam sanday nga may lipas, ngay basa rin di surat ni pagayam tayo Roma ita nga manem. Anya ti mapasamak ken ni Roma, iriday akong daway. Padaanan nyo, ti panangituloy tayo nga panangibasa, iriday nga surat intunubigan iti programa tayo tinapalabas. Dito yung aro din na pumakada kami papagayam, dahil iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti Martes tayo amin sa ngapada, agyaman kamting kay panagtingig ngem kasangwanan na ako gayam nga pumakada kami kablawak man iti happy birthday ni kasinsin ko Onopre Durupan. Mani ko na po iti waya na Hawaii ngem nakapasyon nila dito probinsya tayo ng Ilocos Norte. Happy birthday kasinsin. Sabay dadadupay nga panagkasangay di sumangbay keng ka. More blessings, more birthdays to come, Mr. Onopre Durupan. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.